Achālakha auto thopwui tui chi. Kachang na kachang. Mission sāna mission sā. Tangkhul tuile. Iva Tangkhul tuila masāthei. English mang. Laga English hānglu jiakha malai hāng. Laga English li pheisā milu jiakha kathāda hānglu de. Nashina kahāngmi yangna. Kasangmi wara masa. Nashina mahāngmi ka masangmi da thāna. Khipāna hāngra? How are you? Why is there many on here? On the Shimra Shang Preina. All people. All Shimra Shang people, ya Shang people. Of the Tangkhul culture. Village council. I love you. Jesus Christ. Lui lat nera katang phar panga rawe. Uyo mang nang green vira katang phar panga rawe. Aku ton ji sik sing lo khang lo. Makhang lo mung tang ane. Program muk tang mo si sing lo rin ne. Ara, ithum atam lam lei jeng phure. Chiwang eina, chiwui eina, khuram kung khavā la leo kida. Ithum hi arui ngalā thang sang program hi tungmei thāda, shimei thuida. Thāda, shilāk eina, ithum shilāk khavai sāhaosa. Haokaphokli, ashina khi phungra phei, mani sat phungra, bing di hana sāranu. Chiwui thili, shimrang shangwui preinaobingna, thanrā khamiwui vang, ningshi pangra, chi thili ngarānmira. Chiwui thili, welcome song hi, shimrā shang preinao sāra. Shimrā shang preinao sākhamiwui thili, ali shimli, ara khamong shokmi khavai, sokhamiwui seihā hi, Benjamin Shimrāna seihā sāmira. Chiwui thili, ali shimli ungzang khavai, chabi handover sālaga, ana shim khamong shokhuilaga awui room li ungzangra. Ungzang khaleoda, ayarli chabi ngaraila ali. To, ara, ithumna ya, haopa sāsei rami thuida. Shimrā shangwui, shimrang shangwui eina, ashina atam khuingai lei chi, nashina atam rākhuimi jo. Atam khuingai shi lei. Arui angshang shimkhur ngasotnao ramnaobingna achon anali leishida, chi remikokta pongaida lei. Anali ithumna khānālaga ashina ningyāng mungda yaoli. Laga ishi ringphākhavaila zang. Ashina ning haklāk eina, ningyāng unglāk eina, otpa hila ningyāng ungthung ya. Chieina 15,000 mida lei. Shabash. Tongna hi box hi. Hip hip. Hip hip. Oh, pen li kapi zangwui kahaina yo. 15,000 chi 10,000 na. Thing phangā chiva stage semwui aman ko chivan chi mina. So, ningshilāk haira ara, ali khamong shokhavai, kala shimli ungzang khavai usok. Atam apam saikorali mangacheila leiching kajiya. Kala ot mangā kachivali ngachon khamiya. Kazingramli khalei ithum saikora Avā Varivara. Zimiksho hi nana haophok thuilaga arui rāshungda ithum saikorali ngarānye, katonga kupsang ngasaklaga arui atam hi khuirā khami vang Vare nali ningshi. Zimiksho hi i kato eina iruiwui kathara shakzatwui zimiksho akha sāda, Varena khamong shomida ani khanili mirin rasa sākhavai, mayakni chiwui lungli, aja yāshi kapaiya Reverend Aphong Chamroy na administer sālaga kupsang mihaira, pangsin mihaira. Aniwui mirin, Varewui sokhami chiwui manga eina khanaowa tangda nali ringrumda shimkhur semkara kaji hi ithum saikorawui kachihān shitkasangna. Ara program saikora ngachang haokida khanaowa atam hili iruili i katowui shimli avak sāda chipam khavai, khamong shokhavai atam khuirāmihaira. Program saikorawui vang nali chihānlaga ot kasā chiwui manga eina arui rāshungda nana ngachon khamiwui vang nali ningshila masotla ithum saikorana mida lei. Apong ani nganang saikorali nali kachihān chiwui manga eina ithum kachihān ngapatlāk eina kathāda rāshokni khala kaji hi machuk sālala, na leikahaiwui vang, nana ngachon khamiwui vang, ot saikora chi kashoi kapan maleilākla ithumli khuikā ngasak haira, kala kupsang ngasak haira. Ara Proho khanaowa atam hili i katona khamong shomida iruili thanzanglaga aniwui mirin aja eina thuilaga Vareli ngavaplaga semkā khavai, ani mirin peichaoda Varena ngasomilu da program saikora hiwui vang nali ningshimida masotmida nali soida khalei lumashan leishida nana khuisangmilu, Jishu ming china raimeikap ranu. Amen. Shakkazā hi kathar otsin sa. Chi, mamathāla chi. Shimla shangpui na wa chi thai. Kahannaobing azam.